dum ai ga re. Yawhan a laika, daw kaba 3, daw 11 kaw na 6. Rai timung, Yuda masha ni hta salang rai nga ai Nikodi mying ai Hparishe langai mi nga ai. Dai wa gaw shana e Yesu kaw sa nna, Rabai e, nang gaw Karai Kasang kaw na du sa ai sara rai nga ndai hpe, anhte chye ga ai. Nang dan ai lamik kumla ni gaw Karai Kasang n lawm yang gaw, kadai mung n galaw lu ai, ngu nna shi hpe tsun wu ai. Yesu gaw, Ngai nang hpe kaja wa teng teng tsun de ga, ntsa de na n shangai ai masha gaw Karai Kasang a mungdan mu lu na n rai, ngu nna shi hpe htan wu ai. Bai Nikodi gaw, Masha gaw aprat kaba sa yang kaning rai bai shangai lu na a ta? Kanu a hkritung de bai shang nna shangai lu na a ni? ngu nna san wu yang, Yesu gaw, Ngai nang hpe kaja wa teng teng tsun de ga, hka hte wenyi e n shangai ai masha gaw Karai Kasang a mungdan hta shang lu na n rai. Hkum shan hte shangai ai gaw hkum shan rai nga ai, wenyi hte shangai ai chyawm gaw wenyi rai nga ai. Shinggyim masha gaw lusha sha ra ai, grai ku ba ai gaw kawsi ai, kawsi jang lusha sha ra ai, hkumhkrang a matu lusha kaja sha ra ai. Hpa majaw, hkumhkrang n-gun atsam a majaw sha ra ai. Dai hte maren, hpang gara jang mung hka rai lu mayu ai, grai hpang gara mayu ai, hka lu mayu ai. Hka gaw, hkumhkrang a matu dai mung ahkyak ai, lu mayu ai. Dai hte, mi bai rai yang gaw, tsawm ai hpe yu mayu ai. Dai, dai tsawm ai hpe yu mayu ai. Tsawm ai nampu nampan ni hpe yu mayu ai, tsawm htap ai nsam ni hpe yu mayu ai, shata hpe yu mayu ai, jan hpe n kam yu ai, jan shingkang nau ja ai majaw n kam yu ai, shata hpe yu mayu ai, shata hpe yu nna, mahkawn mawai ni rai shalak ai. Shata ntsa e, pu ai nampan rai, lasha ni, shingnyam ai wa le. Nang she ra ai rai nna, hkaw shata ntsa pu ai nampan ngai wa chyi ya na, dai hpe naw kam ai wa numsha. Shinggyim masha wa dai hku re ai, tsawm ai rai yu mayu ai, mungkan e tsawm hpap ai yu mayu ai, myi na rai jang, grai madat pyaw ai mahkawn mawai, nsen de hpe grai ra, shinggyim masha myit masin ai. Na gaw, grai mahkawn kaje na pyaw sai ga, nga jang grai kam madat. Dai majaw gaw, mahkawn mawai hta nawng mat wa, hkan nang mat wa masha ni rai, mahkawn chye mahkawn ai ni a hpang hkan nang mat wa ni rai. Dai hte maren shinglet gaw mu ai lusha rai sha lu. Mahkra naw kaji ai prat hta, du ai rai sha mayu, du ai rai sha mayu. Lagaw she, manu mana pung, pung e hpang e nga i ma ni rai sha mayu, du ai sha mayu. Dai hpang gaw, i, kaji mi kaba wa jang gaw, hkri hpa rai sha mayu sai, i, shaling si rai sha mayu gaw, mawang si rai sha mayu gaw, hkri ai rai sha mayu si wa ai. Du ai sha mayu ai, hkri ai sha mayu. masha ni se. Yesu Nikodi hpe tsun ai ga hpe, Nikodi gaw knowledge, chye ai hte seng ai, machye machyang grai chye sai. Hparishe, shani ntsa gwi ai, manang ni mung nawng ai hpe nna, shana mayu nna, o yu, e yu, o byoi, e byoi rai, Yesu a nga kaw tawm, madu kaw shang, Yesu hpe myit grai myit hta kraw kata, manu mana marit, shi chye gaw, hpaji, hpaji mu nu, Israela masha ni a htung hte seng ai Mawshe a tara ni shi grai chye hkan mung hkan ai, tinglang shi kraw kata gaw Yesu tsun ai ga, Yesu a lamik kumla ni hpe shi gaw kam taw nga ai. Rai timung, manang ni man e shi n gwi tsun ai. Dai majaw shi gaw shana san lup, Madu e, nang galaw ai bungli ni, na lamik kumla ni gaw, lahta de na Karai Kasang n lawm yang gaw, n mai byin ai. Yesu tsun ai, Nikodi e, wenyi hta nang shangai ra ai ga. Jinghpaw ni hpa majaw Yesu Hkristu hpe hkap la lu wa ai ni? Anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni wenyi hta hpang gara ai amyu re ai. Hpa majaw, mungkan e tengman ai hpe anhte tam taw nga ai. Anhte masha si ai shaloi, tsu shabawn ai shaloi, hka hkrat si wa numshe, langai numshe, hka hkrat si wa numshe, lahkawng numshe, sharawng karawt ai wa numshe, masum numshe, maren numrawng karawt ai wa numshe, mali numshe, ma n lu shangai na si ai, ndang lagaw si ai ni a numshe, dai kru numshe hpun e galau dip sat kau ai, hpun kang ai shaloi, hpun kanyet sat na si ai, numlawk numdang rai law, hpa majaw, maling mala kaga nga ai amyu re. Dusat hte kashun lu kashun sha ai, tsap sharaw, wa du wa tsa hpring ai shara re. Grai yak ai kaw nga. Rai timung, anhte gaw a gaw re, masha langai a prat hpe hpungdim dat ai shaloi, kaning re gaw hpungdim dat ai? Numdaw numdang rai si ai ni hpe kaga ai, ndai ni gaw awu asin, ndai ni gaw n kaja ai nat tai mat. Kahpun e kamyet sat ai, ngai kami, ngai ra na kamyet sat ai n re gaw, dai hku si mayu n re, n re gaw, hka sa ai, hka kaw na lapu kaba mayu kau ai, ngai n re gaw, lapu kaba mayu hkam mayu na n re gaw, rai timung, ngai gaw kaga ai, shi a hkringdat sa kau ai, jahku numshe du hkra, sa wa, tsu grai nat manu mana n kaja ai hte sa kau ai, shi numshe du jang sha, kanu kawa ni hte, hpunghkraw hpunglaw rai nna, asak prat shi hte shi ten dum nna si ai, dai ni hte hkrum lu ai. Dai ni hte hkrum ai dai tsang sha re. Dai masha gaw hpa baw re? Wenyi hta hpang gara ai. Ngai mung apyaw sha, ngai hpe hpan ai garai, dai hpe chye mayu ai, Jinghpaw ni hta. Hpa majaw, moi kaw na anhte mau ngwi nga, hpan ningsang chye ningchyang ngu gaw, moi kaw chye ai re. Dai hte dawk hka mat wa ai kaw na anhte gaw, tsan mat wa. Anhte masha nat kaji kajaw, madang nyem ai nat jaw na anhte yak mat wa, matsan mat wa. Moi kaw na hpan ningsang chye ningchyang, ngarawng ngarai, dai marit ai ni hpe chye ai. Rai timung, anhte hka mat wa. Dai majaw, moi gaw hpan ningsang chye ningsang ngu ai, kadai wa re ni, anhte rai chye mayu ai. Dai ni, Madu Yesu Hkristu a lam chye la lu shaloi anhte grai kabu ai. Dai majaw, Shakawn Kungdawn 42 gaw, shan na ni gaw hka shi hka wam marit ai zawn, ngai Karai Kasang hpe marit ai. Dawi gaw hkam gaw dai hpe chye ai. Dawi gaw Karai Kasang a hte ga shaga ai kaw na n-gun lu ai ngu hpe Dawi chye. Akyu hpyi ai kaw na lu la ai n-gun ngu ai hpe shi chye. Dai majaw shi gaw grai shabroi gara ai ndai re. Dai hpe mu. Dai ni na nhtoi hta Yesu gaw Samari num hpe hkrum ai. Samari mare kaw du ai. Ngai hka lu mayu ai, Samari num gaw. Dai zawn re, Yuda shabrang langai mi hte n mai shaga ai hpe shi chye. Shi n ja ya lu ai, shi masha ni shi hpe ari jaw na rai.